chicos, estamos en un nuevo día y hoy vamos a reaccionar, reaccionando a Dani Bizarrap. Yo estoy haciendo este video después de 27 minutos de que salga. Un poquito atrasado en realidad. No sé, recién fui a YouTube y no es que me metí por el canal de Bizarrap, lo vi ahí. Bueno, sin tanto relleno empezamos y listo. Yo soy un poco... Yo les vengo a demostrar lo que ese rap es verdad, papá. No soy quien para decir que está bien o que está mal, pero capaz te puede ayudar. Yo no vengo a jugar, tampoco a hablar sin conocer a alguien. No, amigo, la re rompió, amigo, 26 segundos y ya me está encantando. Muestro la virtud de ser un buen freestyler, que no se come la peli, que no vive como ellos que quieren salir hasta en Tinelli, que se acomoda el cabello, que se miran al espejo y ahí es donde me parezco como Freddy. Esto no es un reality show, esto es la vida real. Acá tenés que mostrar ese flow que tenés arriba del instrumental, si no, no sirve. Salí para afuera como todo eso que se rinde. Seguí practicando hasta que salga una buena rima todos los fines. Hasta que no seguí probando, reprobando exámenes. No examines, mi flow más te vale que camines, no patines. Erradiques tu flow en otro lado, porque se nota que lo que estás diciendo para mí es copiado. No te sale igual a como yo lo hago. No escucho la instrumental, pero en eso me cago. Digo lo que pienso en todo momento, no me va al descenso, al menos intento tener el comienzo como yo lo pienso. Cada vez que el lienzo te gana el talento, gana al resto que tienen conocimiento o reconocimiento. Es el falso que no es cierto, porque parto solo su sencillo con un freestyle. No digo ser un buen artista, pero tampoco sacan la revista, así que pues a mí no me insistas. A ver quién me explica de qué sirve todos esos likes en lista. Si la calle no te verifica, tonto no lo intentes, te falta esa pizca. Les apago el brillo, no me sale tan sencillo. Después lo pongo a rapear y se quedan pillo. Después le pido que pasen un lillo, me quiero fumar uno. Después te giro la seca, aunque no te juro. No fumes, Dani. Aunque no te juro, aunque no te fumo, aunque no te juro. Después te giro una seca, aunque no te juro. Amigos, voy a reaccionar a una canción que no la vi, salió hace un montón. Salió hace un montón. Toque. Mire. Estaba pensando en reaccionar. Algunas que no vi nunca y salieron hace un montón. Por ejemplo, a ver, estoy buscando No Me Llores, no la vi. Ferrari tampoco la vi. Cuavo la vi. Yo me dio fuego, obvio que no la va a ver. Rockstar también. No, voy a poner el que la. Trueno. La Dolly Freestyle. Voy a reaccionar a la Dolly Freestyle de Trueno.
Dale freestyle de turno mío. Ya sabía que le estaban preparando, pero no sabía que hace una semana. Ey, ese entreno pa. Doble estudio, con el Niro, acá sacar la transpiro. No estoy ready para el tiro, por los chicos le tiro, manito seguido. Como dice Pai, siempre haciendo lo que quiero, yo estoy con mi gente. Tirando beef, solo el presidente. Toda la gente cuando canto sé que se lo siente. Todos saben que soy el siguiente, en esta fucking realidad sobreviviente. No creo en Dios ni el diablo con el tridente. Soy un rico, bueno, inocente. Pero pasaste y pum, se fue tu diente. Oh my fucking nigga flow. Está haciendo lo que quiero, pero no tiene conexión. Pobre rapero. Se quedan en 10, se quedan en 2, se quedan en 0. Yo no sé dónde estoy, pero siempre me quedo primero. Bueno, me desco porque yo crezco, vengo del guero. Y que te rompe por el dinero. Quiero plata, quiero ropa, quiero cuero. Me lo merezco, más nego. Juego adentro del juego y no veo las reglas. Estoy mandando todo este mundo para la mierda. Hay cosas que ni con plata se arreglan. Respeta la regla de la selva. Demasiado flow. Lo hago en el show. ¿Recuerdan? Yorabu, Elbe, vamos al true up. Hacemos rap que se resuelve en este lugar. Ok, revuelve, comida que no es vulgar. ¿Por qué vas a hablar? Si yo soy un rapero que es ejemplar, negro, ¿por qué vas a hablar? Si no estás en mi lugar, si yo hablo del corazón, vos hablas del paladar, pa' no hay nada para dar. Dale duro, y perro, por mi mamá que me pegó, te lo juro. Estoy dando muy duro, yo lo sé, asusto como un peli de conjuro. Motherfucker, soy el mejor, soy el más bueno y el puro. Yo no soy un egocéntrico, te pego, ve mi flow. Te mando para el médico, rap técnico, inédito. Dame los créditos, con todas las rimas que tiro. Trono de España, hermano. Dios, siempre ando fresco. Mi hermano me gana el... ¿Cómo que mata?